Kardom aprangsi nili bakso lamarjan kabonda ponie long nili pachini ponangtung nili mena aprangsi humborsing ronghang lapen nili ke do lake bithung konsensi dong kam long si nili do bom lapen nili PSLC long si ratcharia song long si nili klemon lapen lapu niliar ekedu lake bithung konsensi long general secretary lo lapen alang limen khomsing teron alang li bangke bithung konsensi EPSLC long general secretary lo lapen lapua hina bangke alang limen lake rongkhang konsensi long EPSLC amai phu mate president lo ake hai lidong kramsa kardong hilo lapen kapdo gawe ni tum pinyong we kachithan chimum pon kangtung alama phu tha ka bangke lapulo ini tu mapan jase met pet non PSLC ki claim ke dam itum ko an ni itum ki claim ke dam apok pet itum inglong so khai penceng lokar bi itum reng dok reng ni ki je so phan aking tak rum du te nang ji pu che strong panalo itum han akapre rat jariya so natum nangkar bokta lahaya pu thak sin tum jase met pet pini labang so lamar gang tum phan nam itum ase prangsi nili labang so lamar jan kaponda ponalong nili ini tuh hanang karbo kapu thak bangke bithung konsensi lo general secretary ke hai konseng teron alang lisi nang pachini pu busi ni alang ni phana por pilo ahok lo iru ni aprang itung social media dong thailong lo itung phan EPSLC ben bhaire asong tum hanang karbok alam do kok bosi tum ta wang itung chethanang kok lo itung hanang ki pulasan lo hanang li x em ram rong hak itu malang ke pu EPSLC asong dong ke kisuma nadim ke lapuson ta ponda pusnang ke puja Kristan apan ke kroy kri tum ke EPSLC pan ke kroy kri lu pusi itu malang pu nasi lapuson kaya along si lason alam kan ninge plote itu mangke ahok lo ning oi pamelo ning duk pamelo alam bangke lapuson kupi posi ke itu malang ke pudan ma lapen ini tum koson si itu meeting along kodak seneng karju dunong la jela puson kristana phane jisu phane kore kri tunu te EPSL je kore kri puna sige ninje lo na solam bangke alang li ninje je dening polo kedam tang hut lang sana 86 a movement hut di jokla chini lo ke haso ke suluk sodak pan sige chesong same hala bang so hut lang nam sana CM ke Johnson Belo alang li de kristana munilo di hala dak kupilo ke claim ke honghari tum han plote se pachar kidam purusar tum se kidam longle arnam hotonanta kisumadim ke kapachiwan longle la sondu nili jongdam tum nitum dung het ke do hala rong check bena banga phangcho tu hatum phan ke ha rong check long banang phlung lo a jo phirlu alang aso arnam hotona chi endai pu kedam hadak pedam longle a heming kir pring tame alang asai jogje kichi mane kavidet ason chikrong a ju nar jupang thang kidu so pese alang na so arna maton chewa ente kupia pose hala so huta alang li joson beda kristan donte hala bang so hut honghari tumpan ke mane ahem se aklem no chi ke jang chi dunong le sami konane a charge hem freedom at lapson doma konane a charge hem mane mikam chok doma so awi ke di sami hala so ta la poson si honghari tumpan ke adung hoilo lasi non ta la poson e karbok taw bang ke litum bang ke kroni nili pudaming tu alang li Johnson B di itu han kang nek joy media long EPSL sum ka prenga che hang media long si kupma bi ho nili ke rengon elu la poso prenga pi thete nili ke sum piklo pose ji pu ni tum ha ente SDC movement nangli CM ke do bom hut di nangli preng ko anma ke do we nangli si chini lo ko ma se bill ke pip ma ke pipe ma nangli si chini lo la poson klem ra perang bong ke la poson mane bang saram thegi pu hemsia risi harlung pulute lagi kacardeng ke dulu pu lasi itumda ke tong thilu labang ke nangli neng cheng neng ne gunchon ani lo itumda jima thalo non het nitum ke party pina mane power lagi du dunong pata ke lang itum chirung cherek pensi itum la puson pembom lo lasi la puson nang karbok bang ke nangli chok chedalo ning oi pamilo labang itum phanang kan boko bang ke apen mo niliang ko than thu po la puta alang ditumda pathan sina dolang nili ke than jela Churulo alang ni ilitum pan jase met pet kedam tangarni ESDC song do militum han EPSLC ke claim kedam long same kapre ka saya long aputha ka bang nangkang nek choy putha ka lang nang than lo
alang li phan choro lo lapen puthot ini tum along alang li puthot alang li puthot ini tum han rongkhang konsensi presiden ake ha li dongkram sasi tum han pachini tu ko Kardong ahok lo nili bangge sorsa ta intung te delo ro ta intung te delo ningje ta intung te delo sitame la ruling party tuman kopi se ake mang ma halas walam sini labang so video na lang tumhan nili white dark class sapen na pachini ponji first ke ASDC tum kopi lo ke mangka ASDC tum mangka border issue sila tum non claim bong border issue lapen tu tulang BJP tu mangka development lapen Congress tu mangka therak thu tamimi jang thu ador kom nai harsuna dor kom ni purui the ador kom ni pu labang so chesong te halla ga chesong mai konasi lemati APSLC tu chesong mangka kopilo 6 scheduling tang ni lapen article 244A labang implement veg ni busi la APSLC tu bang kacesong la si kolo bang kacesong bang si kemima labang si rar tu bang chongwai tha ESDC tu bang ke mopen ni pu bom la ESDC tu make mang bang ke border issue Congress tu bang ke harsun pruethe yang thu gesador kom nangji lapen BJP tu bang ke developments ni APSLC tu mangke autonomous state mate article 244A lapen 6 schedule implement veg ni pusi chisong lasi nang tum rada tumbang chongwai pon thala solam ba ni la solam cho manang pen le paklar pon ta cho jasemet pet binong we labang su thon sonni ke than chi mum pon along alang li non het jong li dongkram sa alang li rongkhang president amil tu manang than lo labang su kemi dam prote na tum ra tum si ko sonne sita me la puanang bong ar li lindam ela putang te APSLC tum si ahok pet lo alama e congress tum musame jang thu sabon jang thodor ke supen pu bangge litum lata chesong ni jasemet pet bangge tum lai ga chesong bangge tum kering denang lang e kering denang lang la peli tum kai kita ming long so ya kong la peli tum konsil long ke doana ureng ang hoi same itum st ma de travel son si nang panong pichot lo pot $60 rona teng peli tum si jasemet pet bangge litum long et nang pu la bang so ka chesong long si litum arti pidu nang si kaddo ko ve karbing long ara phanta la so lam the bangke EPSLC aphan si chidrap chitu nang pu si na tuning rilo pen puthot nang litum pen le dolang son pote than thu no nili pen esi peklang tung lang lata nili jongjum pusi puko polang li sar sing le di tum han social media lo na arbok le alang li non ke SDC tumta lam mane atum han ansar pinang pu pusel lang tum haso ami gan ningi mati lahaya party tum hanai pu po tum ta ansar nong ke thak ni por pu salang si ningi lo haso gan ningi lang li tum han kupi lo wrong interpretation lapen wrong presentation tu haso alang nang tum hanagi pu itum han se kachuba pu aron ri jaiga thar ke 6 schedule chine 6 schedule thek hot pu salang pu di ende koson si jaiga thar ituma sar jaiga thar alang li india long man thepi di man ke the haso sakuri koson se alang ke long nolo jon si constant chine thek hot pu bang protect pu lo alang li is chetok long ma di India long ke thenaya asakuri lu monti alang li phansi 6 schedule ta mane constitution ta chini pusi alang ka bok lasin itu masara phan itu man non pen itu man hotman chipiek the pulute mo thilo ta phi itu man ki piali dulang ma kedam tang itu ru samson sing ti alang li ta hasut je thek sara bang phulu same alang li phanta hasut kar biarat kilu ke chini ni po si alang li phan chompa dam pong ke di don piniar ni akumlin ha dom chot di kichia ni kere bangge thega ni ardom chot ke tum pilo pinia ke long kan de hasud dun bang det polo alang li phi kroi dun bang det polo alang mangela puson lo mo pen hala ni li prangyong da ni je lo ala kristan pen hongari po je ni samson sing ti kristan po je ni se ra tum dun de lo hasud stame la kalimati itu non itu man jaya than ke itu han kristan tong hongari puna plak plek ing long asu mane ST tribal tu tung kar bidet to da itu
inglong asuan reng nang ji itum phanang ki pi 6 dul je kong tum cari ning busi ni tum phanang ke than menti asin non da alang li je ke than puson nang kar bok bige itum ke lake itum e kitya mentu ne ta kroin elo lage itum ningsu dung na bang tum ane pu po inun is ka pori phanyon si tum man ping chi pi active ko man si pila di alang li pulo latum ke phur ke mo ta ke ta parlin pusnang pu phur ke mo ke ta parlin le ma ke nang li chelang tha apuson se alang ninje lo je ala ka chidan bo ma hut hiliamu ke cho tum mane akereng ben ka pa thi deman pi pot chiniam de dat tu seme alang li hala ke lang long go movement upon si thinang lo system hala adai bit pin bang ko pia jo ni se ke pethi alo bidakram sa phanson lapen nili karjulong socheng hawar long hala dak hemari kro lapen lindok rong pi pu hada alang li tong phan ke kachenek la pu an lo SDC nang dun de det kroi kredet pu yai ni ke NCA chikrong tu pini pa ipa mesi ke sapu pini pen ke sap awan ko pen ke sap aso along wan ko abuda cingtang pring ko tani tu marjulong apuson plute kar bihan si ke chechenek lo muti lagi di kalang lo pan chechenek nang ni lo gende nang tum chidani pute gomen men chidan non stembe non ke kroi kre tu angko hasud SDC dong si doni plute suri plikep phokep inu pen pineng pusi hala bangso area long ka chetha nasila son bang ke nang tum phurki mu along langnam lo te nim tum tong ke klem chok che man nim tum se klem chok che non ta thiwang we dolang ke humri da mo lang tu apurial tum do ke alima kalang di pan ka chechenek mati haso alang tu ngasini tum song wrong interpretation ma alang lum tong wrong presentation ma labang alang tum chema thapa me nangi do olang la puson ke phu haur khara long sa me hala killing long kumar killing ahem ari phila no lang tum chung we jun we belek room se lang tum no do bok la puson da ka chechenek do nasi kar bihang chechenek ala ke gopiel lo di angko lang tum hangji plute hang pa menu tame kar bia phan ke asap su are hai do puson te itum ning samji non ke la hai akar bi tum aning tiwang de lang aposi ki tina do lo steme lang tum ning insam ulang ma SDC song pu phan alang tum ke pap choklem de lo ke di ahem mari priat se pachar ki jam long le plote ko pini ki thi dun dong le plote kalilang ma la hai ke adai lo lang tu la se non itum phang le ni tum non EPSL sia song mang ke itum bangala high claim ke achi chok achi theng tum hang ni hang itum long aron ke tap du aron plote la ke itum 6 dul itum inglong so tum ke reng nang gi chalon nang la itum hanang ke pila so ron du la so ron men si tum ko tip alang li pulo 6 dul ke biong lo autonomous state chang are 6 dul long si paragraph 20 long si ke tok lo dake tribal area pro itum komalon te tribal ke alang chi ni den ma man si tribal pu pulo tribal pulo te itum lo di kuki mareng mak karbi garul ha cheng lok ofansi tum si tribal pulo mati enga alang li bangke ha dispute pen komane alam kar jusi ladak ko boy hodak naka solai anga popula pu itum ke ente ko high court pen da already order rong elo itum ha separate voter list bonai nu itum lage kiche ke biaso phan si kang than vek je tum lamati tame alang bang khadak pen si dispute pen si kar jusi lai kiche bi tum phan dura pen ang pusela na pu high court pen da itum phan bang order nang pi elo ke ente separate voter list bonai nu pu 6 dulu paragraph 2 sa paragraph 7 ateng pen de kalimala kalang lo lasila hai alang litum han la pusan nang kar bok dum tabara bangke itum ke non ning chikhan ilo athima itum afan ke thana bang do na mum bang do la pen jong si bisa se prote 6 dulu ke tap por he na hadak pen lang no na gopi ma hadak ke tok itum hadak pen si chini lapo kalima kalang di la si sarsing England nang li kai mata la itum EPSLC phanang bok verino nang sar verino aprang dai litum alam tang tha punang pulo se menang li nang pia he la pusono ba nang li rada phan pamang hu verino la gile claim i pusta jinol heyan pulo original alam kupi khai gereng nei gopi si la hai bang si tum char li nang pu non ke original ha ba abom char che sar rong puti tum han malon nang ke kroi bang dola alang li ni li pudang tu alang li SDC a hot
nang japon lu ni tum ta kai ta alang long si chira du KSA alang li claim du ake thena lu KSA alang li karbing long pen KSA ke thain le stami congress awang lo congress hut ala alang li la SDC do bom hut party phan pang rom lo jat lo rensing be phan pa haidel lu rensing be haidel pen ko pilo alang li bangke hak congress chiwar dun chok engka alang li ta hak congress chiwar dun chok te lai lu ma khai phan jing hon lu ma hala so 86 movement pan yong se alang khai phan che song we ji prote SDC do we non SDC ki virang ho se alang bangke ha chok che tang ho kopi ni tang ho pu la hai rat phan ka pamang hulu mati alang di masila sona bangke nang li nije we rin do ji phudam elo the do ulang ni li ta alam ma ga hok apram bangke SDC long sin li ta claim dun bom cha arpu ke ni li hasota CC committee long office secretary do record pini do masila puson nang li itum hanang kar bok wer bangke claim rino lagi le se so society hala government non mama non ruling atum hansi sorsa nang pu pini ani lam sina itum karbing long PC do lo lang roid lang jeng la mineral mines and mineral ko pima long le ar lokit do hormu tanon pini ani nang jor pi lablo a minister of karbitum ke long nang a minister to non ha bangke che so hansi jugen mohon hansi pima pilo SCD minister pe ko lo ke anda pini ani lam sina boi thalang so aroi lang pia roi di lang roi lang jeng ko da an pini sang tiana phur la ana ke dor de sinon harlong ke lok no ho chin thong la pen ha nili mahawa la puson si jor lablu ende litum non ko ben jor lablu prute mu itum ke la non chu de nang boma angkola ha minerals mines and mineral hamu ke la ke ka product ke chani siniang song pen nang klu uji pu kam do aku pen ko an ma ke do hakku pen ko an ma ke do di harlong punon koila puno sita hakku pen ko an ma ke do lan si do chot pu non aku pen tum chu et chu phalang ine jor et prote mu uwe kimia tum non ke bang jilang atu me ko na pilo ke chupo la halam buji dam nai mati non la hai alam nang tum chini de dem ma kai ta la border ke bang hakku pen thik elu muthe non tum bang ahut pen survey dam nang po chilang ahut tum ho chilang po ituma border chairman do mati itum han border lam chini de ta hajar ne puse tum hamar bokre lasi ki puduni nang ke itum bang ke la ke cheng bang ke non government tum power anta nang pechiru pilap open la hai hom nang jor pilap bang si tum defend nei hala border isu pulong bangke hala border along damar japang pak mahang juju lason le nili gache gamat hadang bangke kache song galima pu la bangsu kache song along bangke ilitum konar ma ki junior di mang deng along situm kache song nam neng ma pu de mat hateng de lalo ni kala asi media che pon po hada ham juju lalu mande ke choklim no mande la so putha ke border issue putha ke hala border long hangdam juju putha ke same process lo hala autonomous state article 244 ha Delhi jantar mantar long ke hangdam ateng lagi dak pen dam po chepang pa me po along auditorium along stadium along pine statue long dam po selfie chot ham chot akar bar lo hala bangki la si ka che song bulote che song pa me nei ke hang bote hang pa me ni hala bangki la si isi velo la tu border issue pen la article 244A jartan martan long ke hangdam la pen isi velo lage e chata prek lage la pen do thula ni than mo pen cholo ta puthot namba sang joi thade itu la pulo amasi las pusona video bonai ne pustame ining masi chekhang ni delo alam bangke itum jongsi la puson ruling dumhan mate ke chokchi tumhan itum jong dunde hili dunde pudunde pulote halat tumang nang claim bangke abc lipur nitum akar biang long aserang long bangke nang jorpi bombo la pusing pawe bombo la son thak si kedam tang karbi youth festival hut pustame la pulo la pen non karbiang long de katalonji aphan pustame isi velo kedam tang lai karbi youth festival pen non karbiang long de katalonji aphan isi velo people ma isi vet blote non pustame ke tarnang ji photo bang tartesi avive a photo sinang tarlo
somthot si halai karbi youth festival hutame kitar niya photo tarte si vive photo sinang tardilo la son tak taksi ilitum akar biang long pusitame la pusi nang tarparlin bom la tumangi si pima pui non la sukar bi ang long de kata lonji long ketar vek ninga mohor plute kumahan si tar nang po kedam tang district na wan pi mate itu ma founder apan foto bangai isi da theglong le lapen non dobom karbi richo phan bustame tarpon vek ni lapen kaji ronghang pi photo bustame labang sodin mang tarpon vek ni isi famous karbi anglong furki moge wan tum phan bangai tarti si ha kumane aritu ribat ho ha kumane nit phan si tarong timeti kedam tang bustame karbi youth festival long bustame ha mane himonto photo to ha kumane ne photo si tarong timeti labang si ining apun podun de tiloyo laba lolo kijak si nili bang than bon po nili hin bang ke than po ni bang ke rat aphan non jasemet pe ri tum bi PSLC long si cherap fitu du nang po polam than ben si nili lam thi pi jut pon po la si jasemet pe non apora bang ni tum jong hele racharia song atum an ka peka song atum ESC pen chenglok BJP pen chenglok CPML tum punon kacong thui chopai sai dilo lang le tum ke la tum han pudang no putar lin ta charlin lia party sai dilo la pen ke dam tang ka charian ta namit heglong prong lo sili tum ing sam jin pen lang dam prote phurki mulong da do li tum PSLC party ke la sili tum ma sar jai ka thar nang ja pon la pen arona tang pen ke klem pon li tum ka du ko be karbing long rat ta me chitrap chitu nang ta pen pin la bang su ga mohora bang ke ni tum ason thak anong non ason thak ni tum ke bonda pon bom lang sinang tum lang tu bomon pinong we bang ke porta dulu posi nitum labang su apor bang nitum ke jokche ke le ba kaching ki je than mate nitum lam tame ke thek pik kali sitame nitum ning che khang e pensi labang so lamar jan bonai lo asi ke jokche ke le bang ke kaddu ka be karbing long rata tum anta dia pu posi nitum kadok bi panta aprang si dia chohang lo ke chok chikili li tuan pulutang te na tunang dia pupusi ning thelo la si kadok bi panta langsung lamar janang lang ana panta